Dear Mr. Lonely. Singkon, Moira. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Saanmo nga ibaga nga ag-overtime ka manen? Sayang met no saanak nga ag-overtime. Saanko a magatang dagiti kayatko a gatangen no agsadutsaduta. Ket agpadakayo met nga adda trabahona ken ni Mark. Sika met, ammom met nga ag-repair laeng iti nadadael a gadget ti pagsapulan ni Mark. No awan agpa-repair, awan met biroknan. Sabagay met ketdi, a. Isu a palubosannaka nga ag-overtime, ta ammona a dakdakkel ti sueldom no ag-overtime ka. Saan a bale, ta no ag-overtime-ak, isu metten ti agluto. Diayto laengen mangan ti aramidek no sumangpetak. Apag-isu ti isasangpetmo, nakalutoakon. Ay, mabisinak metten, sweetheart. Nabannogak. Adu ti inkamakamko nga inleppas. Ala, agtugawka ngaruden, sweetheart, ta mangantan. Ay. Agaw-awis gayam ni Pare Jake. Birthday na. Mapanta idiay balayda inton bigat. Adda trabahok, Mark. Amangan no mabalin nga inton malpas ti trabahok, satanto mapan. Isu ti imbagak. Imbag kadakuada, a, ta uray saan nga agtrabaho ni Madeline nga asawana, okay laeng. Magatangna pay amin a kayatna. Nginginaan nga alahas, bag, sapatos, ken no ania pay dita. Pasensiaka la koman kaniak, sweetheart. Gapu ta masapul nga agtrabahota a dua. Ta saan nga umanay ti birokko nga agpaay kadata. Ay, ania pay ngarud ngay? Awan met maaramidakon. Happy birthday, pare! Uy! Imbag ta nakaumaykayo. Kunak no dikay umay, a. Inurayko pay ngamin ni baketko, pare. Uy, Moira! Talaga a nagagetka. Bilibak kenka. Nagpintaska la ngaruden. Naabilidadka pay. Talaga a nalaing ni Pare Mark a nangpili kenka, Moira. Unay dayta napasablog. Happy birthday. Adtoy ti nanumo a regalomi ken ni Mark para kenka. Thank you, a. Ala, umunegkayon. Agdiretsokayo idiay kusina. Ammok a mabisinkayo. Adda idiay kusina ni Madeline. Okay, pare. Agyamankami. Addakayo gayamen, kunak la ketdin no saankayo a makaumay. Inkarigatanmi latta ti makaumay, friend. Mailiwak metten a makakita kenka. Uray siak, kayatko ti makiinnistoria kenka. Boring ngata ti adda laeng ditoy balay. Imbag kenka, a, ta palubosannaka ni Mark nga agtrabaho. Siak ngay, kayat ni Jake a ditoyak lattan balay. Suerteka ketdi, a. Ta kabaelan nga ipaay amin ni Jake a kasapulam. Uray saankan nga agtrabaho. Apalak ni Moira, gapu ta saan a maik-iken iti balay. Nawaya a rummuar. Maibadona dagiti paboritona a badong. Siak ngay, binigat lattan a daster. Sabagay nga agpayso, pudno ta kunam. Alangan met nga agpormaka, ket addaka laeng met ditoy balayyo. Talaga a nagsuerte ni Madeline. Nginginaen amin dagiti usarna. Nagpipintas. Ay, Moira. Kayatmo kadi ti maaddan iti kasta? Ay, sika met gayam, Jake. Naggapuak iti CR. Nalabasak man dagitoy nakadisplay a sapatos ken sandals. Magustuak ida, isu a kinitak laeng. Ammok a saan a kabaelan ni Mark nga ipaay kenka dagita. Ngem siak, kabaelak nga ipaay kenka dagita. Nakainumkan, Jake. Sige, agsubliakon idiay kusina. Amangan no adda pay makakita kadata. Mabiit laeng. Adtoy ti cellphone number ko, ha? Awagannak laeng no adda kasapulam. Ipaayko. Basta ipaaymo met ti kasapulam. Naggapuam, sweetheart? Naggapuak iti CR. Ay, umayka. Makijammingta kadagiti agiinum. Sweetheart, mabalin kadi nga agawidtan? Nasakit ti ulok. Kayatkon ti aginana. Ha? Dimo kayat ti agshot? Nabannogak ngamin. O, sige. Agpakadata ngaruden. Saan a bale. Ti napateg, nagpakitata. Nakaturogen ni Mark. Ngem siak, saanak a makaturog, uray pilitek ti maturog. Saan a maikkat iti panunotko ti imbaga ni Jake kaniak. Apay ngata a naibagana ti kasdiay? Kursunadanak ngata? Nataer ni Jake. Kasla nagrigat a pagkedkedan ti bagbagana. Ngem, siaasawakami met a dua. Ngem apay a saan a mapukaw iti panunotko ni Jake? Ania ti ar-aramidem ditoy, Jake? Diak ngamin mauray nga awagannak. Isu a siakon ti immay. Kayatka nga awisen? Sadino? Iti maysa a klas a paginuman. Sigurado nga awan makakita kenka a mangipulong iti asawam. Kua. Dinak koma pagkedkedan. Kayatko a mapadasam met dagiti banag a deserve ti maysa a napintas a dayag a kas kenka. Jake. No ikkannak iti karbengan, aramidek kenka dagiti banag a dimo pay napadasan. Ket pacheck, no mapadasam, ag-enjoyka la ketdi. O, sige. Ibagak laengen ken ni Mark a nag-overtime, a. Ita laeng a maramanak daytoy nga arak. Naggimas. Para kenka amin dagitoy, Moira. Thank you, Jake. No siak laeng ti asawam, saanka a pagtrabahuan. Ipaayko amin a pagragsakam. Amin a kayatmo. Saanmo kadi nga aw-awisen ni Madeline kadagiti kakastoy a paginuman? Dina kayat ditoy. Panagkunak, no immunaka koma a naam-ammok, sika koma ti nagbalin nga asawak. Apay met? Napigpigsa ti karismam. Ay, nalaing a talaga ni Mark a nagpili, a. Agawidtan. Nabartekakon. Saan pay? Adda pay kayatko a pangipanan kenka. Saanko a napuotan ti isasangpetmo idi rabii, a, sweetheart. Pasensiakan no naiturogkon. Saankan a riniing. Nagimas ngamin ti turogmo. Ket, kumusta ti trabahom? Okay, uray makabannog. Uray saanka unay nga ag-overtime, tapno saanka met a mabannog. Okayak laeng. Kabaelak pay met. Dinak pagdanagan. Nagdakkel a gatad ti inted kaniak ni Jake idi rimmuarkami. Kasla diak mamati a maaramidko ti kastoy. Ngem aminek, agin-enjoyak kadagiti ar-aramiden ni Jake kaniak. Ita laeng a mapadasak ti kastoy, ta saan met a kabaelan ni Mark nga aramiden kaniak daytoy. Ni Jake ti umaw-awag. Amangan no umaynakon sukonen. Kinunana ngamin a saanak a sumrek ita, ta kayatnak nga ipasiar. Kalpasanna, mangankami kano iti class a restaurant. Hello? Hello, love. Nakaready-kan? Umayakon. Wen, itayak pay a nakasagana, love. O, sige ngarud. Urayennakon, a. Bye, love. Bye. Nasayaat ta addakan. Sadino ti naggapuam? Ania kadi dayta a klase ti damagmo, sweetheart? Siempre, naggapuak iti trabaho. Ulbod! Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Apay a tinungpanak? Ulbodka! Ammo ni Madeline ti relasionyo ken ni Jake. Ammom kadi a sinurotnakayo iti amin a napananyo ita nga aldaw? Saanka a simrek iti trabahom gapu ta sinukonnaka ni Jake idiay balay. Mark! Ita, agulbodka pay laeng. Ala, irubbuatmon dagiti kawesmo, ta sumurotkan iti daydiay a traidor. Apay, gapu ta maipaayna dagiti banag a diak kabaelan nga ipaay kenka, ket isukatnakon kenkuana? Pakawanennak. Aklonek, nasulisogak. Ngem diak kayat nga agsinata. Sika ti ay-ayatek. Pumanawkan. Diak kasapulan ti kas kenka. Saan, saanak a pumanaw. Aramidek amin a kayatmo. Saanak la ketdi a papanawen. Apay nga immawagka pay laeng, Jake? Isardengtan daytoy a relasion. Pappapanawennakon ti asawak. Isu a pangaasim, sardengannakon nga awagan. Isu nga inawaganka, ta kayatko nga ibaga nga addan idiay abroad ti asawa ken anakko. Kinunana a sumurotak idiay, no napategda pay laeng kaniak. Kayatko ti agpakada kenka, ken dumawat iti pammakawan no ania man ti madi a naaramidko. Pakawanennak koma, Moira. Adda koma ipakaasik kenka. Ania dayta? Awagam ni Mark. Dumawatka iti pammakawan kenkuana. Ket ibagam a mapankan idiay abroad. Iti kasta, agtalnan ti panunotna. Ammok a dakkel ti nagbasolak iti asawak. Ket diak ammo no mapakawannak pay. Ngem aramidek ti amin tapno agsublikami iti sigud. Dimmawatakon iti pammakawan kenkuana iti personal. Ngem dinanognak. Dika madanagan. Awagak manen. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Ken agpakadaakon a mapan idiay abroad. Okay. Agyamanak. Saanko a nasangpetan ni Mark. Ania ngamin daytoy a naaramidko? Pakawanennak koma, Diosko. Ket sapay koma ta mapakawannak met ti asawak. Diak ammo no ania ti turongen ti biagko no agsinakami ken ni Mark. Awagak ti katrabahuanna. Ket damagek no nakaduana ni Mark. Adda ita, agriring ti cellphone-na. Hello, Moira? Nakaawagka met? Kaduam kadi ni Mark? Ay, saan met. Nagsisinakamin a idi nagrikep ti shop. Apay, saan pay a nagawid? Saan pay ngarud. Ay, ita man pay. Kanayon met nga agdardaras nga agawid. Saanna met nga ugali ti makijamming nga uray awisen dagiti katrabahuanmi a lallaki. No kasta nga adda ag-birthday kadakami nga kakatrabahuan, ti kanayonna nga ibaga, awan agluto iti kanem. Kasta kadi. Adda ngamin dimi nagkinnaawatan. Nagbasolak, kunak man laengen. Isu siguro a saan a nasapa a nagawid ita. No kasta ngarud, isu ti awagam, Moira. Ket agkiddawka iti pammakawan kenkuana. Sige, aramidek dayta. Ket agyamanak kenka. Apay nga itaka laeng a nagawid? Madandanaganak kenka. Saanak a makaturog a mangur-uray kenka. Balbalsennak kadin, Mark? Panagkunam kadi, ket basta malipatak lattan ti inaramidmo a panangliput kaniak. Ammok a narigatmo a malipatan. Diak ammo no mapakawannak pay. Ngem agpakpakaasiak nga ikkannak pay iti maysa a gundaway. Diak kayat nga agsinata. Kayatko a mangbukelta iti pamilia. Ket sika ti kayatko nga agbalin nga ama dagiti annakko. Isu a pangngaasim ta pakawanennak. Diak ammo no kasano nga isublik ti panagtalekko kenka, Moira. Ay-ayatenka. Ngem napukaw a namimpinsan ti panagtalekko kenka. Oh, dimo kunaen nga ag-overtime ka. Bumawbawiak laeng ken ni boss. Amangan no ikkatennakon. Adu ngamin ti diak naileppas a paperworks ko. Ngem laglagipem, napukawen ti panagtalek ti asawam kenka. Amangan no saan a mamati a nag-overtime ka. Addaka met a makapaneknek. Ibagakto laengen nga awagannaka, ta agdamag kenka no saan a mamati. Okay, makaammoka. Sige ngarud, panawanka pay, ket agan-annadka iti panagawidmo. Sige, agyamanak, agannadka met. Rabiin, sapay koma ta saannak a kaunget manen ti asawak. Sapay koma ta agsublin ti sigud a panagtalekna kaniak. Marigrigatanakon iti situasionmi. Ngem saanak a sumuko, agingga a mapakawannak. Di met imbagak kenka a diak kayat nga ag-overtime ka. Mark, addaka met gayam dita. Ania ti ar-aramidem ditoy? Kayatko laeng nga penken no sadino ti ayanmo. Saan kadi met a kinunak kenka a saanen a maulit pay ti nagbasolak? Apay ngarud a nag-overtime ka pay laeng? Ket parparitanka nga ag-overtime? Adu dagiti paperworks ko, Mark. No saanak nga ag-overtime, amangan no ikkatennakon ni boss. Ala, agawidtan. Adda good news ko kenka, sweetheart. Uray siak, adda met good news ko kenka, sweetheart. Sige, sikan ti umuna a mangibaga iti good news mo, sweetheart. Saan. Sika ti umuna. Siempre, ladies first. Sige man laengen. Masikogakon, sweetheart. Yes! Apag-isu dayta iti good news ko, sweetheart. Ammom kadi, nakabirokakon iti trabaho a dakdakkel nga amang ti sueldok ngem iti trabahok ita. Ket mabalinen a sumardengka nga agtrabaho. Agpayso? Oh, maragsakanak iti dayta a good news mo, sweetheart. Ita, saanakon nga agtrabtrabaho, Mister Lonely. Addaak laengen iti balay a mangay-aywan iti anakmi ken ni Mark. Ket agyamyamanak iti Apo, ta dinengngegna dagiti kararagko a mapakawannak ti asawak. Toy pagayammo, Moira. Agyamanak pagayam Moira iti daytoy a pakasaritaam. Ket nasayaat met, ta nakaamiriska iti nagbasolam. Ket saanka a simmuko, agingga a napakawannaka ti asawam. Ala, ituloyyo ti agpinnateg iti asawam tapno agtultuloy met ti ragsak ti pamiliayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Moira, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mister Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nelia a taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mister Lonely. Amin a saan a pagkikinnaawatan, maidalan iti nasayaat a saritaan. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Nelia ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Ita ta nalpasen ti kasaryo, mabalinyon ti lumasin iti pagyanan. Total, adda metten naipaaramidyo a balay. Wen, Mama. Surusuruenyo ti agbiag a dakayo laeng. Liklikanyo ti agapa. Aginnayatkayo nga agassawa. Agtinulongkayo iti rigat ken nam-ay. Wen, Papa. No dumtengto ti gundaway nga adda saanyo a pagkinnaawatan, pagsaritaanyo a nasayaat. A saan ket nga agbinnugkawkayo. Kasta ti sekreto ti naragsak a panagdenna ti agassawa. Daytoy ti umuna a rabii ita kas agassawa. Ket ti kayatko, nasayaat ti panagdennata. Saanta koma nga agap-apa. Kanayonta koma nga agkinnaawatan. Adda kenka dayta, a, no saannak la ketdi nga apaen, o di saanka met nga apaen. Ket ti kayatko, maaddaanta koma a dagus iti anak. Anak a dagus? Ket wen a, kayatko a maaddaanta a dagus iti bunga ti ayan-ayatta. Ket agingga nga awan pay anakta, agtrabahoak pay laeng. Awan met laeng ti aramidek ditoy balay. Sige, no kabaelam la ketdi. Ngem no agsikogkanto, sumardengkanto metten nga agtrabaho. Naimbagka pay. Nakapundarkayon iti bukodyo a balay ken ni Romel, sakbay a nagkallaysakayo. Siempre a, ta adda met trabahomi a dua. Dayta a talaga ti nagtulaganmi. Agipundarkami nga umuna iti balay, sakbay nga agkallaysakami. Kastanto met ti aramidek, inton maaddaanak iti boyfriend. Ket wen a, tapno saankayonto a marigatan. Narigat ti makigigian a kunada. Kasayaatan a lumasin ti agassawa iti nagannakda, tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Sabagay, hustoka iti dayta. Ken nawayaka nga aggunay. Maaramidmo ti kayatmo nga aramiden, ta balaymo la ket ngarud. Wen a. Sige, umunaakon a. Addan ni lakayko nga umay mangsukon kaniak. Okay, agan-annadkayo. Mabayag kadi pay dayta lutlutuem, baket? Mabisinakon. Dandanin maluto daytoy, lakay. Nanganta latta koman iti ruar, sakbay a nagawidta. Nagastos met no kasdiay. Anusak lattan a ti agluto, tapno saanta unay a magastosan. Wen a, ngem imbes a makainanaka, saan, ta aglutoka pay. Ay, ket anusan a, ania ngay ngarud? Rabiin, baket. Dika pay la maturog? Umunaka lattan a maturog. Diak pay nalpas toy lesson plan ko. Masapul a palpasek daytoy. Ay, kasla awan payen panawenmo kaniak gapu kadagiti ar-aramidem. Ay, naaganuska a, lakay. Ania ngay ngarud? Awan met maaramidanta. Masapul a leppasek daytoy. Isu a maturogkan. Sige. Umunaakon a maturog. Maturogkanto lattan no malpasmon dayta ar-aramidem. Ay, nagrigat metten ti kastoy. Maladaw ti tao a maturog. Sa masapa manen nga agriing nga agluto iti pamigatan. Baket, sadino ti nangikabilam iti blue a polok? Masapulko koma. Ay, nakitaem metten a dita aparador. Kitkitaem nga adda ar-aramidek. Diak kabaelan a paggigiddanen ti agluto ken mangasikaso dita kawesmo. Dika agunget a. Agsaoka koma iti nasayaat. Ha? Kasano? Ket dinakto pay ammo a tulongan. Trabahok met amin ditoy balayen. Imbag pay kenka, ta no simmangpettan, dayta la a giddan ti aramidem. Aganuska a. Anusam, ta trabahom dayta, ta babaika. Ket no saanmon a kabaelan dagita nga aramiden, ag-resign kan. Saan ket a dayta bugkabugkawannak. Ania ti orasen, friend? Apay nga awan pay laeng ti asawam a mangsukon kenka? Ay, wen ngarud, friend. Di met ngarud ag-text no umaynak sukonen ditoy pagadalan wenno saan. O, di sikan ti mang-text kenkuana. Ay, saanen. Agkumyutak lattan nga agawid. Makadlawak sa a, friend. Adda kadi diyo nagkinaawatan? Apay a dimo kayat nga i-text? Ay, bassit laeng met a banag, friend. Ngimmato ngamin ti bosesko itay agsapa. Amangan no gimmura. Hoy, urnosenyo dayta, friend. Kakaskasaryo pay laeng, ngem addan diyo nagkinaawatan. Nakalutoakon, ngem awan pay ti asawak. Sadino ngata ti napananna? Talaga ngata a gimmura kaniak? Addan ti asawak. O, apay nga itaka laeng a sumangpet? Nag-overtime kami. Kasta kadi? O sige, sumrekka ngaruden, ta mangantan, nakalutoakon. Nalpasakon a nangan. Sika lattan ti mangan. Sadino ti nanganam? Nanganak iti ruar. Kababain met kenka, no siak pay laeng ti ilutlutuam. Sige, mapanakon iti siledta, ta kayatkon ti aginana. Talagan sa a papasannak ti asawak, a. Pimmanaw manen a saan a nagpakada. Saan a namigat. Dinak metten kasasao. Ha? Ania koma no dinak kasao? No dinak kayat a kasao, o, di saan laeng. Saanko met a kasasao. Ah, kinasayaat. Saanakon nga agluto. Agrubbuatak ketdi metten, ta amangan no maladawakon. Dinaka intulod ti asawam? Saan, friend. Apay, saankayo a nagtungtong? Kinasaok idi rabii, ngem natamnay ti pannakisaona kaniak. Ken itay bigat, pimmanaw lattan a saan a nagpakada kaniak. Agtungtongkayo a. Narigat no dumakkel dayta. Isu a ti makisao kaniak. No saannak a kayat a kasao, o di saan laeng. Siak ketdin a babai ti mangay-ayo kenkuana. Ha? Makaammo metten a iti biagna. Imbag man ta malagipmo pay ti sumangpet. Makadlawak kenkan a. Manon nga aldaw a kastaka. Pumanawka no kaykayatmo, ken agawidka latta no kaykayatmo. Ania kadi ti kayatmo a mapasamak, ha? Nabambannogak. Isu a dinak pagsasawan. Kayatkon ti aginana. Idiayak sofa a maturog. Ket ditoykan kuarto, tapno dika met madisturbo iti ar-aramidem a lesson plan mo. Ditakan! Talaga a dinak ay-aywan ti asawak. Dinak sa metten ay-ayaten. Ay, masuronak kadagiti ipakpakitana kaniak. No awanen panagayatna kaniak, di nasaysayaat la a panawannakon, ngem diay kasta a kasla baliwalaakon kenkuana. Nabartekka a simmangpet. Kaano pay a nakasursuroka nga uminum iti nasangar, ha? Ita laeng, ta addan nagawis a katrabahoak. Addan asawam. Ngem kaslaka pay la baro nga agbibiag? Ta ania ti kayatmo, ha? Agpaasikasuak kenka ditoy balay? Ket no nasakit ti nakemmo a mangasikaso kaniak nga asawam, isu a mabainakon nga agpaasikaso kenka. Ta iparparubam kaniak nga awan ammok nga asawam. Saan a rumbeng a nakiasawaka kaniak no saanmo a kabaelan nga aramiden dagiti pagrebbengam. No agbabawikan a nangikasar kaniak, pues, pumanawkan. Total, baliwalaak met laengen kenka. Saankon nga ammo ti pappapanam, ta pulos a dikan agpakpakada kaniak. Kasla awan asawam, ta labsalabsannak lattan. Talaga a panawankan. Ta nagalas ti ugalim. Ti kunam ketdi, awan aanusam kaniak. Ta adda ngatan nabirokam a sabali, isu a kanayon a maladawkan nga agawid. Basolmo met laeng no apay a maladladawak nga agaw-awid. Ammok, maumakan a mangas-asikaso kaniak. Nabiit pay ti panagdennata. Ngem naumakan a dagus a mangasikaso kaniak nga asawam. Isu a nasaysayaat laengen a panawankan. Tapno awanen ti as-asikasuem. Talaga a pinaypaysona ti pimmanaw. Talaga nga awanen pategko iti asawa. Ta maiturednak gayam a panawan. Apay a kastoy ti nagbanagan ti amin? Ay-ayatek ti asawak. Ngem ur-urayek laeng ti panangay-ayona kaniak. Ngem talaga a diak nauray. Ita, pinanawannakon. Kayat a sawen dayta. Saanakon a napateg kenkuana. Ket, kumustakayon iti asawam? Pinanawannakon, friend. Ania? Naaramidna dayta? Mangipaneknek a saannakon nga ay-ayaten ti asawak. Nagtungtongkayo kadi? Wen, ngem awan nasayaat a nagtungtonganmi. Ta awan met mayat nga agpakumbaba kadakami. Ala, bareng makapagpanunotto met laeng ket agawid. Imposible met nga ipalubosna nga agsinakayo lattan. Kumusta ngatan ti asawak ita? Ken sadino ngata ti pagnanaedanna? Talaga a kabaelanna a dinak makita. Ay, wen gayam. Ania ngata no awagak ti maysa kadagiti nasinged a gayyemna? Ket padasek ti agdamag. Kitaek man iti cellphone ko no naka-phone book kaniak ti number ni Saldi. Oh, daytoy. Naka-phone book nga agpayso. Awagak man. Adda ita, agriring. Hello? Hello? Malagipnak kadi pay? Saan kadi a sika ti asawa ni Romel? Wen, siak nga agpayso. Ania kadi ti mapaspasamak kadakayo? Kanayon metten nga agbartek ni Romel, ket saan met a sigud nga umin-inum iti nasanger. Ammom kadi no sadino ti ayanna ita? Idiay balay met dagiti dadakkelna ti nagpaitulodanna kaniak, nabarbartek. Ammok nga adda problemayo. Ket ti maibagak, pagsaritaanyo koma dayta a banag, ha? Wen. Sige, kasta pay ngarud. Agyamanak iti oras nga impaaymo. Bye. Manon nga aldaw a madi ti riknak. Kanayon metten a maul-ulawak. Gapu ngata iti panagpuypuyatko. Uray pilitek ti maturog, saanak met a makaturog. Ita, kasla saanak metten a makabangon. Ti nasayaat, awagak ni Mama. Agpakuyogak kenkuana a mapan iti ospital. Talaga a mariknak a madi ti sasaad. Oh, Diosko, iha. Ania ti napasamak kenka? Apay a nakakutkuttongka metten? Sadino ti ayan ti asawam? Nabayagen a pinanawannak, Papa, Mama. Iti ania a gapu? Diak ammo, Papa. Basolko met laeng siguro. Apay ngarud a saanmo man la nga impakaammo kadakami tapno natulongandaka, iha? Sorry, Mama. Papa, ngem naunaak ngamin ti nagbain. Ala, agrubbuatka. Mapantayo idiay ospital. Kabaelam kadi ti bumangon? Saan, Papa. Nakapsutak. Ken maulawak a bumangon. Ala, alalayandaka. Aniaka metten? Dika man la immawag kadakami, ta impakaammom koma ti kasasaadmo. Inuraymo pay laeng nga agingga't saanmon a kabaelan ti bumangon. Nabaybay-am ti bagim, iha. Bimmaba iti husto ti resistansiam. Saanka a mangmangan ken saanka a matmaturog. Ania ngay ti papananna no dika agsakit? Awan met ngamin ganasko a mangan, Papa. Ken uray no pilitek ti maturog, saanak met a makaturog. Adda man damagek. Ania dayta, Papa? Ay-ayatem kadi pay ti asawam? Wen, Papa. Ay-ayatek unay ti asawak. Ngem panagkunak, awansan ti panagayatna kaniak. Pagkunaam nga awanen panagayatna kenka? Gapu ta naiturednak a pinanawan. Kayatko a makasarita ti asawam. Oh, Nelia, apay a nakakutkuttongka metten? Apay nga addaka ditoy? Kinasaritanak ni Papa. Impakaammona ti kasasaadmo. Pakawanennak koma no nabaybay-anka. Ur-urayek la ngamin ti panangawagmo ken ti panagsorim. Ngem pulos a dinak inawagan. Diak met ammo a kasta gayam ti kasasaadmo. Isu a pakawanennak koma. Sorry met no ania ti nagkurkurangak kenka. Ur-urayek laeng met ti panangay-ayom kaniak. Ngem pulos a diak nauray. Ngem naamirisko a diak gayam kabaelan a mapukawka kaniak. Gapu ta ay-ayatenka unay. Sorry met no aniaman dagiti nagkamkamaliak. Ikarik, uray ania ti mapaspasamak, saankanton a pampanawan. Inton makapapigsaak, agresign-akton iti trabahok. Iti kasta, maasikasokak a naimbag. Nasayaat dayta a desisionmo tapno saankan a marigatan. Umdas ti sueldok a para kadata. Kasayaatan a pagsaritaan no adda man saan a pagkinnaawatan, Mr. Lonely. Ita, addaankamin iti dua nga annak, ket naragsaken ti panagdennami kas agasawa. Kastaen ket agyamanak. Toy pagayammo, Nelia. Nelia, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam, ket husto ti nakunam. No amin nga agasawa ket ammoda ti agpakumbaba, maliklikan ti panagapada. Ngem no agpadpadada a nangato ti pride-na, awan pagtungpalanna no di kanayon nga apa. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Nelia iti probinsia ti Ilocos Sur. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nelly, manipud probinsia ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kunak no agballigiak iti inaramidko, ngem saan met gayam." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Nelly ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Hi, Isabel. Good morning. Itedmo kaniakon dayta awitmo a libro. Siakon ti mangiggem. Thank you, Manuel. Adtoy. Hi, good morning, Manuel. Siak ngay, saanmo nga awiten dagiti awitko a libro? O, sige. Siak ngaruden ti mangawit kadagita. Thank you, Manuel. Saan a bale. Kas panagyamanko kenka, ilibrekanton inton break time. Saanen a masapul nga ilibrenak. Ken nakapagtulagkamin ken Isabel. Agkuyogkami inton break time. Ket siak, saan kadi a mabalin a sumurotak met kadakayo? Damagem ken Isabel, a, no kayatna a sumurotka. Ha? Wen a, apay ketdin a saan? Makapasuron a talaga. Kontrabida iti panagbiagko daydiay a Sabel. Saanmo nga ibaga ti kasta. Nasingpet ni Sabel. Ay, ket siak, saanak kadi a nasingpet? Ania ngamin aya ti basolna kenka? Ta apay a kunam a kontrabida iti biagmo? Gapu kenkuana, saannak a pampansinen ni Manuel. Ay, ania ngarud ngay ti maaramidam no ni Sabel ti kayatna a pansinen? Siakto pay, saanak lattan nga agtagtagari no dinak pansinen ni Sabel. Awan met maaramidak no mas kaykayatna a kakuyog ni Manuel ngem iti siak. Kayatmo a sawen, agayatka ken ni Sabel? Wen, ngem ammok a ni Manuel ti kayatna. Maragsakanak, ta nakasangokayo a nagmerienda ita. Ket sapay koma ta kanayondak nga isurot no agmeriendakayo. Ket wen a, no kayatnakami la ketdi a kadua. Apay ketdin a saan? Marigrigatkami laeng ken ni Manuel. Apay a dakami ti kayatmo a pakikaduaan? Ket adu met ti babaknang a kaeskuelaantayo a mabalinmo a pakikaduaan. Talagan sa ketdi a saanmo a kayat a makikuyogak kadakayo. Ha? Sika, Manuel, saannak kadi a kayat a makikuyog kadakayo? Apay ketdin a saan, ngem husto ti kuna ni Sabel. Apay a dakami ti napilim? Ket marigrigatkami laeng. Adu met ti babaknang a kaklasetayo dita. Basta dakayo ti kayatko a pakikaduaan. Ket sapay koma, ta kayatdak met a kadua. Okay, umunaakon, ha? Nalpastayo metten a nagmerienda. Sabel, adda man damagek kenka. Ania dayta? Agayan-ayatkayo kadi ken ni Manuel? Ibagak kenka ti pudno. Agayan-ayatkamin, ngem ilimlimedmi laeng. Gapu ta saan pay a kayat dagiti dadakkelmi a makirelasionkami. Ania? Isu met la gayam a diak naam-ammuan. Sapay koma, Ta dimo pay la ibagbaga iti sabali. Amangan ngamin no dumanon kadagiti dadakkelmi. O sige, mangnamnamaka iti dayta, Sabel. Apay a nadamagmo? Awan. Madmadlawko ngamin a kasla nasingedkayo iti tunggal maysa. Isu a nagdamagak. Kunakon ket nga adda relasionda. Isu ngamin ti madmadlawko. Isu a rumbeng laeng a bay-amon ida. Ania ka kadi? No pudno nga ay-ayatem ti maysa a tao, ilabanmo. Saanka a sumuko a dagus, ta saanda pay met nga agassawa. Paspasakitam laeng ti bagim iti dayta nga ar-aramidem. Kasla saanka a babai. Gapu ta napudno ti panagayatko ken ni Manuel. Ket sika, saan siguro a napudno ti panagayatmo ken ni Isabel. Isu a simmukokan a dagus. Diak ammo kenka. No siak, saanak pay a sumuko. Mangpanunotak iti pamuspusan tapno maibaw-ing kaniak ti atension ni Manuel. Ay, obsessed kan iti kasta nga ar-aramidem. Uray pay ania ti ibagbagam kaniak. Basta agaramidak iti pamuspusan. Adda business trip mi ken ni Papam, iha. Isu a mano met nga aldaw nga awankami ken ni Papam. Kasta kadi, Mama? Wen, isu nga agsingsingpetka kabayatan ti kaawanmi ken ni Papam, ha? Mano kadi nga aldaw nga awankayo? Tallo nga aldaw, iha. Okay ngarud, Mama. Ket agan-annadkayo? Wen, iha. Saan a bale, nabilinkon ti babaonen. Ammonan ti ar-aramidenna. Okay, Mama. Kasla umay-ayon ti gundaway kaniak, Harold. Ta apay manen? Nagpakada ni Mama itay bigat. Adda kano business trip da. Sa ita, agkaka-group kami kada Manuel para iti aramidentayo a project. Ket, ania koma ita? Awisek dagiti ka-group-ko nga idiay balay nga aramidenmi ti group project mi. Ket, ania ti aramidem no awisem ida idiay balayyo? Basta idiayko nga ipatungpal ti plano. Ania? Ita, ta nagawiden dagiti kakaduatayo iti grupo, ania ti kunam nga ibagam kaniak? Apay a pinagbatinak, Nelly? Dika agapura. Madamdamanton nga ibagak kenka. Ti kayatko, kaduaennak nga uminum. Ania? Saan kadi nga agunget dagiti dadakkelmo? Awan ita dagiti dadakkelko. Ken, nagawid pay laeng ti babaonenmi. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Apay ngamin a kayatmo ti aginum? Adda ngamin problemak. Ket sika laeng ti kayatko a pangibagaan. Nabartekakon, Nelly. Nagpakadaakon. Isu nga ibagam koma no ania ti kunam nga ibagam a problemam. Manuel, agayatak unay kenka. Ket dayta ti problemak. Ania? Ammom metten a kaayan-ayatko ni Isabel, saan kadi? Wen, ammokon. Ngem saanak a maawanan iti namnama, ta saankayo pay met nga agasawa. Pasensiakan. Ngem ni Isabel ti ay-ayatek. Ania ti adda kenkuana nga awan kaniak, Manuel? Awan. Ngem isu a talaga ti nakariknak iti ayat. Please, Manuel. Siak laengen ti ayatem. Ikarik, saankanto nga agbabawi iti dennak. Oh, Manuel. Pangngaasim. Dinak sulisoden. Addan kaayan-ayatko. Ay-ayatenka unay. Isu nga ayatennak koma met. Oh, Manuel. Nagsakit ti ulok, ah. Sadino ti ayanko? Good morning, Manuel. Nelly, ania ti napasamak? Nabartekta idi rabii. Saanmo kadi a malagip ti inaramidta idi rabii? Kayatmo nga ulitenta? Ha? Saan. Ania kadin ti ar-aramidem? Ammom met nga addan kaayan-ayatko. Nagayatanta nga agpadpada ti napasamak kadata. Masapul nga ikallaysanak ta adda napasamak kadata. Ket iti pay mismo a pagtaenganmi. Saanmo nga ammo ti sasawem. No saannak a sinulisog, saan a napasamak ti kastoy. Ngem nagpasulisogka met. Isu a kayatna a sawen dayta. Adda met panaggustom kaniak. Buisit a talaga. Ni, apay a napudot manen ti ulom? Gapu ta nagkuyog manen dagiti dua. Natural a. Agayan-ayatda, isu a nagkuyogda. Saan a mabalin! Gapu ta addan napasamak kadakami ken ni Manuel. Ania? Intedmo ti bagim ken ni Manuel? Gapu ta ay-ayatek unay. Ay, unaykan. Kasta kalaka ti pangitedmo kenkuana iti bagim? Sumardengkan! No dimo kayat a sika ti pangidas-alak iti pungtotko! Ay, apay a kastoy met ti riknak? Rurusokanak. Kasla agkapsutak payen. Ania ti mapaspasamak kenka, iha? Apay nga agduldul-okka a bigbigat? Diak ammo, Mama. Nalamiisan sa met ti rusokko. Agkakapsutak pay ketdin. Ken kasla maulawak. Kasla matalimudawak iti panagriknak. Ti nasayaat, ipandaka laengen idiay ospital. Gary! Umayka man! Apay? Isaganam ti lugan. Ipanta ni Nelly idiay ospital. Ania ti mapaspasamak kenkuana? Rurusoken ngarud. Agkapsut kano ken maulaw. Ala, mabiit laeng ngarud, ta isaganak ti lugan. Agpudnoka man, Nelly. Asino ti nakasikog kenka, ha? Ni Manuel, Papa. Asino dayta a Manuel? Kaeskuelaak, Papa. Ayabam ita met laeng. Kayatko a kasarita. Papa, saan koma pay laeng nga ita. Ikkandak iti gundaway a makisarita kenkuana. Amangan ngamin no maklaat. Saanna pay nga ammo ti kasasaadko. Sige. Ngem kayatko a makasarita dayta a lalaki iti kabiitan a gundaway. Ania ti kayatmo a sawen? Kayatnaka a kasarita ni Papa. Masapul nga itakdernak gapu ta masikogakon. Ammom met a saanka nga ay-ayaten. Ken ania laengen ti makuna dagiti dadakkelmo? Marigrigatkami laeng. Sika ti ama toy sikogko. Saannakami koma met a baybay-an. Mabalinko a kasarita da Papa. Nga isuda ti aggastos para iti kasarta. Ken diakon kayat ti agadal. Sika lattan ti pagtuloyen da Papa a pagadalen. Papa, kayatkayo koma a kasarita. Sakbay nga ayabak ni Manuel. Ania ti ibagam? Marigrigat da Manuel. Saan nga ammo dagiti nagannakna a nakasikog. No mabalin, datayo koman ti aggastos para iti kasarmi. Sige. Umannugotak. Ti nasken ket itakdernaka dayta a lalaki. Ket masadutakon nga agtuloy nga agadal, Papa. Ni Manuelto lattan ti pagtuloyenyo nga agadal. Makaammoka no dayta ti kayatmo. Sadino ti naggapuam? Apay a naladawka a simmangpet? Ta ngiwatmo. Kababain kada Mama ken Papa. Saanak a sumardeng. Agingga a saanmo nga ibaga no sadino ti naggapuam. Nagkuyogkayo kadi ken ni Isabel? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Isu pay laeng ti ay-ayatem, saan kadi? Ti kunam, diak ammo nga in-message mo idi birthday na? Apay, Dakes kadi no kablaawak? Ti kunam ketdi, isu pay laeng ti linao ti pusom. Aklonam, gapu ta dayta ti pudno! Ta ngiwatmo kunak, kababain kada mama ken papa. Ha? Mabainka a maammoanda nga adda aramidmo, ha? Kayatmo kadi nga ibagak kadakuada ti panangsulisogmo kaniak, ha? Ania? Kayatmo a maammoanda ti kinapudno, ha? Wen, ni Isabel pay laeng ti linaon ti pusok. Ngem kagurguranakon, maawatam kadi? Ania? Saannak met ngata a mapabasol. Ammom met a ni Isabel ti ay-ayatek, ngem impilitmo ti bagim. Apay a nakipagkitaka kaniak? Ania ti ibagam? Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Sabel. Ita la a maamirisko dagiti kammalik. Ania ti kayatmo a sawen? Pappapasannak ni Manuel gapu iti panangsulisogko idi kenkuana. Uray ania ti aramidek, saannak a maayat. Sika latta ti linaon ti pusona. Awan maaramidak no siak latta ti linaon ti pusona. Ngem, adda kenka daytan, no ipalubosmo latta a kasta. Ngem no siak, linipatkon ti amin kadakami. Naka-move on-akon. Mano metten a tawen ti napalabas. Imbag pay kenka ta nakalipatkan. Ngem ni Manuel ket saan pay. Ay, wen gayam, adda itedko kenka. Insaganak daytoy idi imbagam nga agkitata. Ania dayta? Adtoy, oh. Ha? Invitation card? Ket, ay, dakayo ken ni Harold ti agkasar? Wen, ket maawiskayonto ken ni Manuel. Sadino ti naggapuam? Nagkitakami ken Isabel. Ania? Ania ti ginagaram kenkuana? Imbagak a saanka pay laeng a nakalipat, nga isu pay laeng ti ay-ayatem. Ha? Ket ammom no ania ti sungbatna? Oh, kitaem daytoy. Invitation card? Wen, ket isuda ken ni Harold ti agkatuloyan. Isu nga awanen namnamam nga agsinnubliankayo pay. Saankon a ninamnama a subliannak. Gapu ta ammok a nasakit ti nakemna kaniak. Ngem inkarik iti bagik nga agingga iti maudi nga angesko, isu latta ti linaon ti pusok. Ania? Nagsakit a panunoten nga iti kaano man, saannak a maayat ti asawak, Mister Lonely. Kinunkunak iti bagik a daytoy siguron ti karmak gapu iti inaramidko. Mapilpilitan laeng a makidenna kaniak ti asawak gapu iti anakmi. Ket an-anusak met ti ipakpakitana kaniak gapu ta ay-ayatek ni Manuel. Toy pagayammo, Nelly. Nelly, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Ket ti makunak, uray agbabawika iti inaramidmo, awanen ti maaramidam ta nalpasen. Ket no kayatmo nga agtultuloy ti panagdennayo iti asawam, aganuska. Pakitaam latta iti kinasayaat, ta bareng iti dayta a wagas, ket masursuronaka nga ayaten. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nelly, manipud probinsia ti Ilocos Norte. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti madireksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mister Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Neslin a dina kayat a padakama ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayat koma met nga ibinglay ti pakasaritaak iti biag, ta bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Neslin ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Apay a kasta ti panangkitam kaniak, Diana? Adda kadi kayatmo nga ibaga? Neslin. Sige laeng, ibagam, ta no la ket di kabaelak, aramidek para kenka. Adda koma kiddawek kenka no mabalin. Ket sapay la koma ta mapatgannak. Ibagam no ania dayta. Aramidek no la ket dita kabaelak. Ammok a saanen a limed kenka a nadagsen ti sakitko a leukemia. Nakaron, ket ammok a saankon a malasatan pay daytoy. Wen, ngem ania ti kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam? Ammok a masakitanka iti kiddawak. Ngem diakon kabaelan nga ilimed ti pudno a marikriknak. Ammom kadi nga agayatak ken ni Brian a kaayan-ayatmo. Ket kayatko a kiddawen kenka nga ipabus-oymo koman kaniak. Pakawanennak. Nupay ammok a masakitanka, kiddawek latta, bareng mapatgannak. Ammok, Diana. Nabayagen nga ammok nga agayatka met ken ni Brian. Ket hustoka. Talaga a masakitanak no aramidek dayta. Ngem napategka unay kaniak. Ket kabaelak ti agsakripisio para kenka. Agpayso, Neslin. Agyamanak no kasta. Ania kadi ti kunam a napateg a pagsaritaanta, Neslin? Apay a kayatmo nga agsarakta ditoy park? Oh, Brian, pakawanennak koma. Ngem pasensiakan. Masapul a waswasekon ti relasionta. Ania? Ngem apay? Adda kadi nadagsen a nagbasolak kenka? Awan. Awan a pulos ti basolmo kaniak. Ngem aramidek ti kastoy para ken ni Diana a kasinginko. Ania? Dumngegka. Ilawlawagko kenka ti amin tapno maawatam ti makagapu no apay nga agsakripisioak para iti kabsatko. Kasta gayam ti makagapu, Neslin. Nagtan-okka metten a kabsat. Kabaelam ti agsakripisio para iti pakaragsakan ti kabsatmo. Gapu ta ipatpategko unay ti kabsatko. Ammok a dayta ti makaparagsak kenkuana. Ket sapay koma ta maawatannak, Brian. Maawatanka. Ngem maasianak unay kenka. Ammok a narigat daytoy a banag para kenka. Dinak pagdanagan. Kabaelak daytoy. Kayatko nga agragsak ti kabsatko nga uray kadagiti laengen maudi a kanitona ditoy rabaw ti daga. Ay na, friend! Nagrigat metten ti situasionyo ken ni Brian. Dakayon ti nagsakripisio para iti pagragsakan ti kabsatmo. Husto ka, friend. Nupay talaga a nasakit para kaniak ti amin, masapul a patgak ti kabsatko. Gapu ta ammok a dayta laengen ti makaparagsak kenkuana. Ay, sabagay. Husto ta kunam, friend. Ket dayawenka gapu iti kasta nga inaramidmo. Manmanon ti kasta a kabsat. Kabaelanna ti agsakripisio. Awan ti diak aramiden para iti kabsatko, friend. Ipatpategko unay ni Diana a kasinginko. Addaka met gayam ditoy salas nga agtugtugaw, Neslin. Wen ngarud, iha. Ket madlaw a nalidayka. Ket ammomi lattan ti makagapu no apay a kastaka. Papa, Mama, Nagsakit gayam. Kasla diak kabaelan a kitkitaen da Brian ken Diana a nakaragragsak. Maawatanmi ti riknam, iha. Ngem di met sika met laeng ti nangibaga a kabaelam ti amin. Wen, Mama. Ngem masakitanak met latta gayam. Ammomi a kabaelam dayta, iha. Husto ni Mamam, iha. Ammomi a natibkerka, ket mamatikami a kabaelam a sangoen ti dimteng a pannubok iti biagmo. Wen, Papa, Mama, ket uray nasakit, anusak para ken ni Diana a kabsatko. Agyamanak kenka, Neslin. Nakasaysayaatka unay kaniak. Nakaragragsakak unay. Gapu ta nariknak ti pammateg ni Brian. Basta para kenka, aramidek ti amin tapno agragsakka. Nagsayaatka unay a kabsat. Ket balonek dayta a kinasayaatmo kaniak. Dika koma agsao iti kasta, Diana. Diak kayat a mapukawka. Ammok dayta. Ngem ammok ken mariknak, saanakon nga agbayag. Laglagipem, ipatpategka unay, Neslin. Brian, sika ti kayat ni Diana a mangbantay kenkuana. Pangngaasim ta dimo koma pampanawan ti kabsatko. Dika agdanag, Neslin. Talaga a kasta ti aramidek. Maasianak unayen kenkuana. Nakakaasim ti kabsatmo. Wen ngarud, kasla diakon kabaelan a kitaen ti kasasaad ti kabsatko. Ket agyamanak kenka, gapu ta addaka a mangliwliwa kenkuana. No kabaelam ti agsakripisio, kabaelak met, gapu ta ipatpategka. No kasta, adda ita idiay ospital ti kabsatmo, friend. Wen, friend. Ket ammom, maasianak unayen a mangbuybuya iti kasasaadna ita. Kasla madudog toy pusok a makakitkita kenkuana a marigrigatan. Ammok a dinan malasatan ti sakitna. Ket dayta ti pagladingitanmi unay. Italektayo iti Apo ti amin. Ket sapay la koma, ta makalasat pay ti kabsatmo iti sakitna. Gapu ta awan imposible iti Dios. Wen, friend. Agyamanak unay kenka. Ala, agtrabahota ngaruden. Ket kalpasan ti trabahota, mapanta idiay ayan ni Diana. Kayatko met a makita ti kasinginmo, friend. Mama, Papa, kitaenyo ni Diana. Nakakaasi unayen ti langana. Madlaw a nakapsut unayen. Wen ngarud, iha. Ngem sapay la koma, ta malasatan pay ti kabsatmo ti sakitna. Idawdawattayo a makalasat pay ti kabsatmo. Gapu ta diak kayat a mapukawtayo ni Diana. Uray siak, Mama. Diak met kayat a mapukawtayo ti kabsatko. Ipatpategko unay ti kasingingko. Agtitinnulongtayo nga agkararag para ken ni Diana. Idawdawattayo a sapay la koma, ta malasatanna pay ti sakitna. Agyamanak kadakayo a dua, Neslin, Brian. Nagsakripisiokayo para kaniak. Brian, balonek ti impariknam a pammateg kaniak. Neslin, agyamanak unay iti kinaimbagmo a kabsat. Balonek ti kinaimbagyo iti ipupusay. Saan! Diak kayat a mapukawka, Diana. Lumabanka! Wen nga agpayso, iha. Lumabanka. Ipatpategdaka, anakko. Dinakami koma pampanawan. Lumabanka, Diana. Ammok. Saanakon Saan! Lumabanka, Diana! Diana! Makipagladingitak, friend. Ay, nakakaasi met ni Diana. Ngem ania ngay ngarud? Talaga a kasta ti biag. Masapul nga awatentayo a talaga nga agpatingga la ditoyen ti biagna. Nagsakit daytoy a napasamak, friend. Kasla diak kabaelan nga aklonen ti amin. Maawatak ti riknam, friend. Ngem kas nakunakon, masapul nga aklonentayo ti amin. Nupay nasakit nga awaten. Agyamanak kenka, friend. Ket hustoka. Nupay nasakit, masapul nga aklonentayo ti kinapudno nga awanen ti kabsatko. Mama, Papa, saantayon a makita ni Diana iti uray kaanoman. Nagsakit ti ipupuso iti kabsatko. Awanen maaramidantayo, iha, no di ti mangaklon iti amin. Husto ni Papam, iha. Pudno a nasakit ti napasamak, ngem masapul nga aklonentayo. Ammomi a naragsak ti kabsatmo a pimmusay. Wen, Mama. Mamatiak a naragsak ti kabsatko. Gapu ta pinatgak ti kiddawna kaniak. Agawidtan, friend. Data laengen ti nabati ditoy sementerio. Kayatko pay a bantayan ti tanem ti kabsatko, friend. Mabalin kadi a ditoyta pay laeng? Kasta kadi? Sige, friend. Kaduanka pay laeng ngarud ditoy. Dika madanagan, ta saanka a panawan. Agyamanak kenka, friend. Kayatko pay ngamin nga ipapas a bantayan ti tanem ni Diana. Adtoy ti juice-mo, Neslin. Agpalamiista pay. Agyamanak, Brian. Madlaw a malmaldayka manen. Apay, saanka kadi pay a nakailiwliwag iti ipupusay ni Diane? Narigatko nga iliwliwag ti kaawanan ti kabsatko. Napateg unay kaniak ti kasinginko, Brian. Maawatanka. Ngem nasken a manglipatkan. Masapul nga awatemon nga awanen ti kasinginmo. Brian. Panawen met siguro tapno sanguentan ti maipapan kadata. Ituloyta ti naputed nga ayan-ayatta. Kayatko nga agkallaysatan, Neslin. Ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met unay, Brian. Sige. Umannugotakon a paikallaysa kenka. Agyamanak, Neslin. Panawen metten tapno buklentan ti bukodta a pamilia. Wen, Brian, ket agyamanak gapu ta nakaurayka. Kablaawankayo, iha. Brian, nalpasen ti kallaysayo. Agyamankami, Mama. Agyamankami, Mama. Naragsakami unay. Kablaawankayo, annakko. Ket sapay la koma ta maipaayandakami a dagus iti apoko. Agyamankami kadakayo amin. Agyamankami kadakayo amin. Sige, kakabsat. Intayon idiay reception area. Ket ituloytayon ti agrambak. Iti laksid ti sakripisiomi ken ni Brian, Mr. Lonely, dakami met laeng ti nagkagasat. Nupay nasakit ti ipupusay ni Diane a kasinginko, naragsakkamin gapu ta ammomi a nakainanan gapu iti sakit a nariknana. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Neslin. Neslin, pagayamko, natan-ok ti panagayatyo ken ni Brian iti tunggal maysa. gapu ta duakayo a nagsakripisio para iti daydi kasinginmo. Nupay nasakit ken narigat nga aklonen ti ipupusayna, nabaelanyo dayta babaen iti tulong ti Apo a Namarsua. Ala, agyamankami iti inka panangibinglay iti pakasaritaam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatunod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Neslin, a dina kayat a padakamat ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Siguradoka a kayatmo ti makiasawa iti daydiay a Max a bartikero? Nagkari met ketdi nga agbalbaliw no agkasarkaminton, Tatang. Ngem siguradoka nga agbalbaliw nga agpayso? Wen met siguro a. Rinugianna metten ti nagbaliw. Saan metten nga agin-inom. Ay, ket nasayaat a no kasta. Tapno dikanto agkonsumision. Konsumisionmonto ti asawam no nalaing nga uminom. Kitaem ni nanangmo. Pinilinak, ta diak agin-inom iti arak. Ay-ayatek ni Max, Tatang. Ket ay-ayatennak met. Isu a patiek nga agbaliwto daydiay. Ania ngay? Immanugot kadi dagiti dadakkelmo nga agkallaysatan? Basta agbaliwka kanon, isardengmon ti uminom iti arak. Wen, Mira, promise. Isardengkon ti uminom iti arak. Liklikam metten dagiti barkadam. Iti kasta, maliklikam ti aginom. Wen, tungpalek amin a kayatmo. Kayatko ngamin a talaga nga agkallaysatan. Uray siak met a. Kayatko metten nga agkallaysata. No kasta ngarud, dumanonkamin. O sige, kaano ngay ti umayyo? Ibagak kada nanang ken tatang, ta dumanonkamin inton Sabado. O sige ngarud, ibagak met kada tatang ken nanang. Ania? Talaga a makiasawaka ken ni Max? Wen, Alma. Natulagen ti kasarmi idi Sabado. Ania ngay ti kinayatmo kenkuana? Ket ammom met a napeklan a bartikero. Amin a tao ket adda panagbaliwna, Alma. Patiek nga agbaliwto ni Max. Ay, ket nasayaat a no agpayso nga agbalbaliw. Sikanto ti kaasi no saan nga agbalbaliw. Ay, wen gayam. Maysakanto nga abay, a? Ah, awan, a. Dayta la gayam. Talagan sa met a nagbaliwen ni Max, anak. Pagkunaanyo iti dayta, nanang? Nasabatko dagiti barkadana a nabartekda. Ngem, awan met ni Max a kaduada. Mabuteng nga agbartek daydiay, nanang. Nagtungtonganmi ngarud nga isardengnan ti agbartek. No siak la ti masurot, diak kayat ni Max a pakiasawaam. Kitaem ni Nadia a nakiasawa iti bartek. Nauma iti asawana. Ania ngay ita? Nagsinada met laeng. Saan siguro a kinasao ni Nadia ti asawana nga isardengna ti aginum sakbay a nagkasarda. Ammo payen. Ammona met ngamin a bartek diay nakiasawaanna. Sa ita, isinana. Saanyo a mapabasol, nanang. Amangan met a no saannan a maanusan. Umadanin ti kasarta, Mira. Kasla saanakon a makauray. Ay, uray siak met, Max. Ket agyamanak a, ta insardengmon ti naginum. Para kenka, Mira. Kabaelak nga aramiden ti amin para kenka. Agyamanak, Max. Ikarik met kenka nga agbalinakto a nasayaat nga asawa. Kayatko a naragsakto ti bangonenta a pamilia. Kayatko, saantanto nga agap-apa. Apay, mano aya ti kayatmo nga anak? Uray dua laeng. Uray tallo? O sige, basta nagagetkanto nga agtrabaho. Uray ita ket nagagetak met. Sabagay met ketdi, a. Ay na, kablaawankayo, annakko. Sapay koma ta naragsak ti panagdennayo iti agnanayon. Ta inkarim a Max, saanmo a liplipatan. Saanmonto koma a pagkonsumisionen ti anakmi. Wen, Tatang, ikarik dayta. Ala ngaruden, Tatang, Nanang. Asikasuentayon dagiti bisita. Adu ti agsangpet. Kumusta ngay ti biag ti addaan asawa? Ay na, ay ket mayat a. Nangruna no ay-ayatem ti nakiasawaam. Kanayonak a naragsak. Siempre, kanayonen a kaduak ni Max. Talaga kadi a saanen nga agin-inom? Saanen. Liniklikannanto payen dagiti barkadana. Trabaho iti talon laengen ti pagbisbisianna. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta. Isu ngarud nga as-asikasuek met iti husto. Iti kasta, saan a mauma kaniak. Ay, kaanoakto met ngata a maaddaan iti asawa. Apay, awan kadi ti agar-arem kenka? Awan ngarud. Ay, amangan no agbakbaketak a balasang. Ay, saanka a madanagan, Alma. Ubingka pay met. Adtoyen ti tualia ken pagsukatam, lakay. Agdigoskan, ta eksakto met siguron a makalutoak. Nagbanglo metten ti lutlutuem, baket. Ania kadi a sida dayta? Dinengdeng a nasagpawan iti intuno a bangus. Ayos ngarud, baket. Ala ngarud, ta darasek ti agdigos. Makapabisin ti ayamuom ti lutlutuem. Oh, apayen, baket? Aldawen, ngem dika met la bumangonen. Diak ammo, lakay. Ngem nagdagsen ti bagik a bumangon. Kanayon a kasla maul-ulawak. Ania? Ay ket, ipa-check up ka ngaruden, a. Ay, paliiwek pay, a. No saan latta nga agbaliw toy riknak, mapantanton agpa-check up. Sapay mapanak idiay talon ita, baket. Ay ket, mapanka lattan, a. Siguradoka a kabaelam ti agmaymaysa? Wen, dinak pakadanagan. Sumayaatto met la siguro ti marikriknak. Anak, dimmagas idiay balay ni Max. Kinunana nga umayka kitaen ta madi kano ti riknam. Ay, diak man ammo no apay a kastoyak, Nanang. Kanayon metten a kasla aglaladutak. Ay na, ay saan ngata nga aginawka metten? Ha? Wen nga agpayso, Nanang. Kaano pay diay naudi a panagbinulanko? Gagangay dayta a marikna ti aginaw, anakko. Ngem maikkatto met laeng dayta. Isu nga anusam laeng. Ay, ket wen a, Nanang. Ania pay ngarud ngay? Baket, agaw-awis ni Pare Samuel, birthday na ita. Kayatko koma met ti agaliwaksay. Mabalin kadi a mapanak maki-birthday? Sige a, lakay. Palubosanka. Basta saanka nga agpakarabii la unay. Awan kaduami ken ni baby. Ay, wen, baket. Saanak nga agpakarabii. Ket agyamanak a, ta palubosannak. Siempre a, nagagetka met ken responsableka nga asawa. Apay ketdin a saanka a palubosan ngay? Thank you, baket. Ala, mapanakon. Uston a, ti nasakit kenka? Apay nga itayka pay laeng a sangit a sangit? Saan met a nabasa ti lampinmo? Nabussogka met. Ania ngay ti problemam? Ay! Ay! Dua man ti rita, wa? Ni Max. Kasla nabartek. Ay, innak ilukat ti ridaw. Ay, Max, nabartekka? Pasensiakan, baket. Ita laeng met. Sige, sumrekka. Baket? Mabisinak. Mabalin kadi nga idasalannak, ha? Kunak man no birthday-an ti napanam. Saanka a nangan idiay? Nalipatak ngarud ti nangan. Gapu ta arak ti inun-unam? Ala, makaammokan a mapan aggao iti kanem. Makitam met nga ubbak ni baby. Itay pay la a sangit a sangit. Diak mapaturog. Kayatmo a sawen, nabartek a nagawid ti asawam iti rabii. Wen ngarud, Tatang, ti pagbutbutngak, amangan no narugiannan ti arak ket itultuloynan ti aginum. Saan met siguro. Amangan no tinimtimanna laeng. Nabayag met ti saan nga agininum. Amangan no inikkatnan ti bisiona nga arak. Sapay la koma, Tatang. Sapay nagdagullit no mabartek. Makigtot ni baby no kasdiay nga agsao. Ta kasano, nakapigpigsa ti ngiwatna. Kasaritam latta iti nasayaat. Ibagam a dinan uliten ti kasdiay nga inaramidna. Wen, Tatang, kasaok inton sumangpet. Nasapa ngamin a pimmanaw ket. Kasla likliklikannak met. Amangan no mabuteng a pagungtam. Siguro a, Tatang. Naimbag ta addakan. Saanka kadin nga agunget, baket? Naminsan laeng met daydiay. Siguradoka a saanmon nga uliten? Wen, saanen. Maminsan pay nga ulitem, Max. Diak ammo no ania ti maaramidko kenka. Nagrigat la ngaruden a paturogen diay anakta. Sumangpetka pay laeng a nabartek. Dinak koma met pagkonsumisionen a. Saan kunak la ngaruden. Ala, inka nagluto. Siakon ti makaammo ken ni baby. Napaturogko met laengen ni baby. Nagsakit ti bagbagik. Kasano, kayat ni baby ket kanayon a nakaubba. Ay, agiddaak man pay tapno makainana ti siketko. Napnapanan man ngatan ni Max. Apay nga awan pay laeng? Ay, rabiin. Amangan no napan manen naginum. Ay, talagan saan a sumokna manen ti aginum. Ay. Baket! Lukatan man ti ridaw. Ay, no. Ti awanan bain a lalaki. Kunakon ket nabartek manen. Diak lukatan ti ridaw. Sigurado a mariing manen ti anakko gapu ta nabartek ti amana. Ditang nga agriaw tapno magunggonaanka. Ay, maturogak ketdin. Ay, bigat gayamen. Ha? Ti asawak. Diak pinauneg iti rabii. Innak man kitaen dita bangsal. Naa, pinagap-apnan dagiti kalablabak nga ules a nakasalapay ditoy bangsal. Pay man. Bakit? Awananka iti bain? Ha? Inka ilaba dagiti pinagap-apmo a kalablabak. Ha? Ania ka la ketdin aya, baket? Makapakigtotka met. Maturog da tao. Sinaplitannak ketdin iti ules. Dinak met ngamin pinauneg. Awan met pagiddaak. Nagkuna ngamin nga agbartekka manen. Awanen, Max! Nasumokmo manen ti arak. Ay, unayka metten. Kunam nga agbalbaliwka. Ngem ita ta addan anakta, nagsublika manen nga aginom. Sorry, baket. Uray agbarbartekak ta nagagetak met latta nga agtrabaho. Ay, ania metten? Ita pay met a naawanan ti karga ti tangkemi. Awan pay ni Max a mapan mangisakada. Ditoyakon ruar nga agluto. Baket? Apay, ditoyka ruar nga aglutluto, ngay? Awanen ti karga ti tangketayo. Eh? Kasano a mapanmo isakada ket nabartekka manen? Ay, maum-umaakon kenka, Max. Talaga kadi a sinubliamon ti arak? Ania la ketdin ti baketko aya, ta agunget manen. Umayka man ketdi ta arakupenka. Tapno saankan nga agunget. Arakupen ta rupa! Anay ko. Apay ngay, impangormo metten kaniak dayta, pariok. Maulawak sa, baket? Gunggonam a. Maulawak. Kayatmo ta nayonak pay, a? Uston, baket. Uston. Ammom kadi, anakko, agung-unget kano dagiti dadakkel ni Max. Nakitada ti kammuol iti muging ti asawam. Awan bibiangko, nanang. No ti anakda ti kampianda, isublikon kadakuada ti anakda no isut' kayatda. Ay, amangan no umaydaka kasarita dagiti dadakkel ni Max. Di umayda laeng. Apay, atrasak ida? Isakitda ketdin diay bartek nga anakda? Natural laeng nga isakitda, ta anakda ket ngarud, anakko. No talaga a nasayaatda a nagannak, bagbagaanda ti anakda, nanang. Apay a dida inatipa nga agbartek ti anakda? Nagawan ket a konsensiamon, sika, Mira. Ti asawam ti mangbibiag kenka. Ngem naaramidmo ketdin ti mangpang-or kenkuana. Huston, Tatang. Dakamin nga agasawa ti agsarita maipapan iti daytoy. Ay, awan baon, Max. Baybay-am lattan a pangpang-orennaka ti asawam? No saan a bartek ti anakyo, Tatang, awan ti kasta a maramananna. Kayatmo ta idarumka, a, Mira. Ay, gapu iti inaramidmo iti anakko. Siakto pay nga amana, diak maaramid ti kasta. Sige. Agdarumkayo latta, Tatang. Saankayo nga atrasan. Imbes ngamin a bagbagaanyo ta anakyo, ngem konsentirenyo met. Huston, baket. Saankan a makisubang ken ni Tatang. Bay-am, saanakon nga aginom iti kaanoman. Sorry. Ket husto koman. Gapu iti panagsinnungbatmi iti ama ti asawak, saanen nga inulit ni Max ti naginom. Ita, addaankamin iti tallo nga annak, ket naragsakkami a sangapamilia. Toy pagayammo, Mira. Agyamanak, pagayam Mira, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, nasuerteka pay laeng iti asawam. Ta ngamin, sika ti nangkabil kenkuana. Saan a kas kadagiti dadduma a lallaki nga isuda ti agkabil iti asawada. Ala, sapay la koma ngarud, ta agtultuloyen ti kinaragsak ti pamiliayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mira a taga San Fernando City, La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.